Yafashwe gute? Uyu mwana yavutse ari umwana ameze neza, kuko muga barangiriye césarienne. Yavutse ari umwana mwiza, munini nyene, w'amatama avyibushe, mwiza. Umutwe wagiye kuduga inyuma y'amezi 3, amaze amezi 3. Umutwe ucura munini aha mbere, aha warapungutse wasumba. Umutwe ucura munini ya gose, munini. Inshuti ya bose, yo ni inshuti yawe. Yavutse nk'abandi bana, avuka asa neza, nk'uko n'ubu mubona ko yari umwana mwiza w'akaranga atarafatwa n'iyi ndwara. Maze biza kurangira uwo mwana afatwa n'indwara yatanguriye mu mutwe, aho umutwe wiwe ku munsi ku munsi waguma ugwiramwo amazi. Uko indwara yatera iduga, niko umwana yatera yonda ku munsi ku munsi. Maze biza kurangira uwo mwana afashwe n'ubwonde buteye ikigongwe cyane, nk'uko muriko murabibona. Uwo muvyeyi rero akaba asanzwe afise n'uwundi mwana yonka, aho uwo muvyeyi ataco agihereza amaboko, kuko imbere yo kuba ariko aronsa uwo mwana muto aba ateruye n'uwo mwana, kandi yasinzikajwe n'iyi ndwara itaramenyekana iyo ariyo. Maze biza kurangira uwujejwe ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose amwemereye ko ashobora kumushikana mu kigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose kugira ngo barabe ico bamufasha. Kurikirana ikiganiro canke ikiyago yagiraniye n'uwo muvyeyi, nyina w'uwo mwana. None urizera hoho ko umuti w'ikirundi ushobora urumva hari igihe abantu batabemera imiti ni uw'ikirundi, uzavuga ngo twakunywesheje umuti umwana ukijijwe? Oya. Kandi urazi ko no ku nshuti ya bose basenga. Mbere uhora uja gusengayo? Mugo uhora wumva basenga? Nibaza ko n'imikoro iriko iravuga ngaho muramwumva. Turayumva, ni nko muhira. None urumva rero uyu mwana wawe we, tuvuganye nk'abantu bihariye, yumva twari tuvuge muri rusange, yafashwe gute? Uyu mwana yavutse ari umwana ameze neza, kuko muga barangiriye césarienne. Yavutse ari umwana mwiza, munini nyene, w'amatama avyibushe, mwiza. Umutwe wagiye kuduga inyuma y'amezi 3, amaze amezi 3. Umutwe ucura munini aha mbere, aha warapungutse wasumba. Umutwe ucura munini ya gose, munini. Hanyuma Kandi akivuka nyene, akiri nyene mu amezi 3, uko murangira abona ko umwana umenga aramwana, abona akayaga nyene, bijya vy'abana. Mugare bamaze kuvyimba uyu mutwe, n'ibyo kubona byose vyashiye bigenda, n'ibyo kwikinisha byose bica biragenda. Bo ni ukuvuga yuko kugira ngo ubone ko atanguye gufatwa hari amaze nk'igihe kingana gute? Amezi 3. Amezi 3. Niho watanga kubona umutwe umutwe uduga. Uvyimba. Ugiye kwa muganga bakubwiye ko afite ikibazo kimeze gute? Umutwe urimwo amazi. Urimwo amazi, nta kindi kibazo ufise no Ya, wumva nta urimwo kindi kibazo, amazi. bambaye None ngo ayo n'amazi. mazi ava he? Ntaco, ntavyo basiguriye. Bambwiye umutwe urimwo amazi, bashiraho gatiyo kamufasha kuvoma. Kugabanya ayo mazi. None kuva bagasizeyo ni igiki kimaze guhinduka? Cemba atacahindutse. None ko ataboda, ko atavuga, ko izose ritagumye. Ako gatiyo kamaranye igihe kingana gute? Imyaka 5 n'amezi 8. Ubu kugeza ubu afise imyaka ingahe? 6. 6. Urumva ucukuramwo ayo mezi 3. Niyo ucukuramwo. Ah, umva kamusema afise amezi 3. None uko akura karakura? Oya, kaguma kameze uko nyene. None hoho ubona akura? Ntawe ukura. Ubona nta jesi, mbona ko akura nkuko yaba afise iyo ukora yogera umutwe. Ubona nkuko yaba afise iyo myaka 6, ubona nkuko umenga ntakura iyo myaka afise. Hari ibibazo vyinshi cyane. None ko mbona ufise n'uyundi, byaciye bimeze gute? Urumva n'ibibazo? None urumva waciye ubyara uwundi kandi ufise uwundi atarakura, yagize ikibazo? Usanga ufise abana bangahe? Uyu wagira gatanu uyu. Wagira gatanu. Uyu ni Uyu wa kane. None ko wihutiye kumukurikiza kandi ubona afise ikibazo? Biragoye. Wasanze vyabaye. None wowe ntuzava uca umukurikiza hamwe ucurera batatu? Oya. Oya kweri. Bo none nk'abantu bashobora gukurikirana urubuga rw'Inshuti ya Bose, kumbure urumva nibaza yuko kubera ufise abana bimeze nk'uko woye, numva nibaza ko ibikorwa bitagukunde. Birakunda, bamufasha abatagiye kw'ishuri. Hama ugakora utundi dukorwa twa misi yose. Ni igiki none iyo ngwara yoba yarononye mu muryango wanyu? Yononye byinshi. Ona nk'ibintu by'iterambere bica bihinduka. None rero nubwo tutazi ingwara, tumuhe umuti, tumuhe imiti hanyuma ugerageze. Y'ikirundi nta na upimiremo urabe yuko Imana yokora igitangaza. Ega twizera Imana ko ari ikora ibitangaza. Yego nyene, ni ukwizera Sivyo? Imana. Twese gira twizera Imana kwera. Urumva ntavuga, ntagira gute? Ntabona, ntavuga. Kibazo kwe. None yicara, ntaraguma izosi. Ntagumira. None ni igiki wosaba basi aba bakurikirana urubuga rw'Inshuti ya Bose, nk'uwo gufasha iyo bigenza gute? Jewe nk'uwo ushobora kumfasha, yomfasha kweri nk'uri umwana nk'uwo mushyira nko mw'irerero. Nko mushira nko mwirerero. Akaza aragururwa nko ku munsi ngira yopfa yo, sinzi. Urumva ariko ikibazo mva afise kiva mu mutwe. Ngira kiva mu mutwe. Urumva ko kiva mu mutwe. Kandi aguma yonda erega niyo. Aguma yonda. Aguma yonda kweri, hari umwana munini yacane mwiza. None arashobora kurya neza, akarya? Ararya muga turamutamika, ntazi kwitamika. N'amazi turamunywesha, kuko izi ntoki ziwe nta kintu zikorako, ntizikomeye. Shizeho ikintu ntikigumayo. Mama, mwihangane, ariko mwumva mwisi niko bimeze, kubera tubwirwa yuko tuzoja mu ijuru ariho hatari ibibazo, ariko kwisi hari ibibazo. Iyo vyagushikiye rero urihangana. Yego. Rero twebwe ico twogomba tugufashe muri uyu mwanya, twoguha umuti tukaraba ko ico vyoshobora gufasha kugira ngo twumve ko ayo mazi yohagarara kuza mu mutwe. Hanyuma rero ubundi bufasha, uwogira nk'icyo agufashije nko mu bijyanye n'uburyo cyangwa amafaranga, yoyacisha he, nko kubakurikirana nk'urubuga Inshuti ya Bose, yo kwiyumvira kugufasha, yo kuronka gute? Notanga inomero. 79. Notanga nk'inimero. Ye, zivuge. 79. Ushobora kurondera. 79 543 546 403. Okay, mwakoze rero. Reka rero twice dukora rero, ucu umuzana tugusabira umuti. Ego. Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka, akurakuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya Bose yo ni inshuti yawe.